ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो नारायणाय। Narayaneeyam, Dashakam 8, Shloka 8. Chaturyuganam, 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 cha, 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 Sahasram evam, Sahasram evam, Sahasram evam, Sahasramevam, Sahasramevam, Sahasramevam. Chaturyuganam cha, Chaturyuganam cha, Chaturyuganam cha, Sahasramevam, Sahasramevam, Sahasramevam. Chaturyuganam cha, Sahasramevam, Chaturyuganam cha, Sahasramevam, Chaturyuganam cha, Sahasramevam. Tvayi prasupte, Tvayi prasupte, Tvayi prasupte. Punah advitiye, Punah advitiye, Punah advitiye, Punaradvitiye, Punaradvitiye, Punaradvitiye. Tvayi prasupte punaradvitiye, Tvayi prasupte punaradvitiye, Tvayi prasupte punaradvitiye. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Kala aakhya shaktihi, Kala aakhya shaktihi, Kala aakhya shaktihi, Kalakhya shaktihi, Kalakhya shaktihi, Kalakhya shaktihi. Prathama prabuddha, Prathama prabuddha, Prathama prabuddha, Prathama prabuddha, Prathama prabuddha, Prathama prabuddha. Kalakhya shakti, Kalakhya shakti, Kalakhya shakti, Prathama prabuddha, Prathama prabuddha, Prathama prabuddha. Kalakhya shakti, Prathama prabuddha, Kalakhya shakti, Prathama prabuddha, Kalakhya shakti, Prathama prabuddha. Prabodhayet, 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 Tvam, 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 Prabodhayatvam, Prabodhayatvam, Prabodhayatvam. Kila Vishwanatha, Kila Vishwanatha, Kila Vishwanatha. Prabodhayatvam Kila Vishwanatha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, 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 Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte punaradvitiye. Kalakhya Shakti Prathama Prabuddha, Prabodhayatvam Kila Vishwanatha. Chaturyuganam cha sahasramevam, Tvayi prasupte सुप्ते पुनरद्वितीये कालाख्यशक्तिः प्रथमप्रबुद्धा प्रबोधयत्वां किल विश्वनाथ। चतुर्युगाणां च सहस्रमेवं त्वयि प्रसुप्ते पुनरद्वितीये कालाख्यशक्तिः प्रथमप्रबुद्धा प्रबोधयत्वां किल विश्वनाथ।